Alat musik rebana. Nah, di pas ditaruh pring tuh. Bunyinya, bunyinya. Oh, iya. Oh, ada. Iya. Atau pas dipukul cering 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 cering. Nah, gitu. Kosan KKC, Kopi Santai, Kampung Kapuk Channel. Seruput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih di Kosan KKC, Kopi Santai, Kampung Kapuk Channel. Seruput. Kali ini kita bakal kedatangan seseorang. Bukan sesosok makhluk kan? Fenomenal banget kayaknya. Namanya Bang Bedul. Bang Bedul. Oh, Bedul. Bedul. Bang Bedul siapa sih? Biasanya orang manggil Dul. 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 Bang Dul gitu. Bang Dul. B. Ya. Eh. Mulai. Jadi gimana nih, siapa Bang Bedul itu siapa? Bang Dul itu dia seorang pemain ketimpring Betawi. Eh. Keren dong. Ada yang tahu nggak ketimpring Betawi itu apa? Belum sih gue. Oh, lu belum tahu. Ya. Ini sih kayaknya udah tahu, kayaknya pernah latihan kan. Tapi belum tahu sejarah-sejarah. Oh, boleh boleh. Boleh panggilin aja ya, biar Ada panggil aja nih. Iya, aja. Penasaran kan? Penasaran. Penasaran. Panggil nih. Panggil dong. Oke. Hari ini juga. Hari ini. Sekarang. Kontak. Ya. Oke. Bang Dul. Halo. Sok. Sobat gitu. Gimana Bang Bedul gitu dong kayak om. Ya, kepada Bang Bedul, silakan masuk. Back sana nggak? Ting Duduk. ting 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 ting. Ayo Bang Bedul. Ayo Bang Bedul. Silakan. Hai. Wah, ayo, ayo. Auranya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang. Alhamdulillah. Ini Bang Dul namanya. Kalau saya boleh, dari tangannya aja wangi-wangi gitu dong. Saya nggak banget, tebel. Boleh duduk. Boleh Bang. Silakan Bang. Anggapnya rumah sendiri Bang ya. Ya, emang rumahnya. Jadi kita numpang di mana? Dan buka dong. Ketahuan. Bang Dul sehat? Alhamdulillah berkat doanya. Gimana kalian pada sehat? Alhamdulillah. Nah, gitu. Alhamdulillah luar biasa. Allah Akbar. Kayak mama Pak Bill Gates nih. Semangat ini, semangat ini. Ada apa nih? Ada apa nih? Jadi gini nih Bang Dul nih. Kita di kosan KKC ini penasaran tentang ketimpring itu. Iya. Hmm. Ceritain dong Bang asal. Oh, rebana ketimpring Betawi. Tunggu Bang, tunggu. Perkenalan diri dulu dong. Oh iya. Bang Bedul belum perkenalan Aku nggak ada diri. yang tahu takutnya nggak tahu. Ah, gimana sih lu? Adit. dulu. Bang Dul Perkenalan siapa diri dulu. ini? Baik. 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 Kayak gitu tuh. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abdul. Pelestari rebana ketimpring Betawi. Usia saya alhamdulillah masih muda. Udah nikah Bang? Hah? Udah nikah. Insya Allah secepat. Amin, ya Allah, amin. Hai guys. Apa yang bertanya masalah rebana ketimpring Betawi ya? Iya. Jadi ketimpring itu apa sih Bang? Kan mungkin belum pada ada yang tahu. Itu yang dari Bandung kali ya? Ketimpring Betawi. Kecimpring itu kecimpring. Makanan dong. Makan. Tangan itu. Lapar apa sih? Ketimpring itu menurut guru-guru saya yang terdahulu diambil dari sebuah nama apa tuh namanya, nama bukan perbuatan ya, nama rebana. Iya, jadi kan orang Betawi, yang orang Betawi kan dulu asal goblek, asal Jeplak asal, ya. asal jeplak. Ada di kita. Gitu. Jadi kalau kata guru saya, Allah yarham, almarhum Bapak Marsuni, sempat waktu itu saya tanyain juga, kenapa itu dinamain ketimpring? Nah, kalau kata beliau, ketimpring itu rebana, gitu, alat musik rebana. Nah, di pas ditaruh pring, tuh. Bunyinya, bunyinya. Iya. Oh, ada. Iya. Atau pas dipukul, cering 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 cering. Nah, gitu. Jadi diambil dari sebuah nama suara, Oh, nama suara. nama suara, gitu. Jadi asal muasal nama ketimpring. Jadi sebenarnya ketimpring ya alat musik tradisional. Rebana. Oh yang biasa ibu-ibu mainin itu bukan? Beda lagi Pak. Itu engkosidah. Engkosidah. Oh, engkosidah. Beda. Tapi kalau yang banyak itu? Beda hal. Apa itu? Ardo. Markawis. Markawis. Beda markawis sama markawis. Rendang kecilnya banyak. Rendang kecilnya banyak. Bunyinya prek prim prim. Dan prek duduk prim bubar. Kita suka nonton. Itu yang Baba apa? Guru Bang Haji, guru Bang Dul. Yang mana? Itu dalam almarhum. Yang mana? Baba tadi siapa? Babe Masuni. Babe Masuni. Iya. Nah, besok kita kosan di sono ya. Babe Masih. Masuni. Langsung bingung. Bingung. Udah gak ada. Sembarang. Berbuat banget disuruh latihan silat gimana sih? Udah lama. Ini gak gede. Pintar. Kira masih ada. Ya, Umur 30. Masih muda. Masih muda. Jangan tahu, jangan tahu. Kalau beliau saja muda. Udah banget. Gitu. Jadi kalau buat yang namanya rebana ketimpring Betawi memang asal dari Betawi, tanah Betawi. Asli banget. Gak ada campur tangan. Bukan daerah lain, deh. Bukan. Asli Betawi punya nih. Oh, buat anak Betawi kita kudu belajar nih. Kudu melestariin, apalagi yang muda-muda. Lumayan bang. Jangan nongkrong dulu, nongkrong, keluar kagak. Jangan deh gitu ya. Ngeri-ngeri. Senyap juga. Apalagi zaman now gitu. Tadi Ya. permasalahan sama begal apaan? Ya kan kalau kebanyakan nongkrong kan kalau dibegal gimana? Nah, iya benar. Begal. Begal. Lanjut lagi. Bang Bedul. Belajarnya dari mana nih Bang? Kalau belajar ketimpring itu? Belajar saya pribadi. Oh iya. Kalau saya pribadi mengenal awal banget rebana ketimpring Betawi itu dimulai dari belajar ngaji qiraah, ngaji lagu. Itu kan orang Betawi, ya nggak Betawi juga sih maksudnya ngaji qiraah itu memang ngaji lagu, tapi Betawi identik dengan kentalnya agama Islam. Iya. Awalnya itu, jadi awalnya belajar ngaji bersama guru besar Mukarram yang kita hormat Kiai Haji Saldian Musa. Beliaulah yang memperkenalkan pertama kali saya rebana ketimpring Betawi lewat pasalan. Nah, ada nama itu kalau pasalan, kalau kita bilang sekarang lagu. Oh, lagu selawat. Iya, lagu selawat. Kayak gitu. Nah, waktu itu lagi ngaji, itu kan lagi ngaji lagu, ya kan ngaji lagu kan lagi ngaji qiraah kan kayak dari mulai bayati, sobah, hijaz gitu sampai bayati lagi tutup. Nah, guru saya apa ya namanya lagi ngelanggem iseng gitu kan. Ada namanya kalau di rebana ketimpring itu pasalan ya Rabbana ya Karim atau ya Latif. Itu iseng tuh, cuman na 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 gitu. Pusing. Kita kan nanya namanya orang Nora ya kan masih ABG dulu masih belajar. Saat itu apaan? Ini pasalan rebana ketimpring Betawi, emang itu nggak tahu, kagak tahu. Larang Betawi gimana? Yang mana sih? Yang bertiga, bilang gitu, yang bertiga. Nah, terus saya pikir-pikir, memang waktu itu ada sempat ngeliat di kalender ada sebuah taklim yang dipimpin langsung Kiai besar, Allahyarham Kiai Haji Muhammad Syafi'i Hadami. Nah, itu di kalender dia ada foto tuh kan, mungkin kayaknya pas lagi foto maulid. Foto maulid ada aki-aki bertiga main rebana tuh. Kita kan mikir, ya maksudnya nongkrong gitu, apaan ya gitu kan. Kita kan masih, nah perkenalan awal itu kenal. Kalau ngelihat kalendernya sih kalau nggak salah tahun 95 atau 96 deh, suka itu. Iya. Nah kita aja pertama kenal aja kan di sebuah pengajian ngaji yang Ustadz Salian tuh qiraah itu kan 98 pasca kalau nggak salah sesudah tragedi 98 kalau nggak salah ya, lupa juga sudah lama. Lama ini 2021. Mungkin masih muda ya, Bang Dul masih muda ya. Sampai sekarang muda. Masih muda. Masih muda. Iya. Kencang banget malah gitu. Mulanya itu 98, alhamdulillah sampai gini hari Allah kasih lancar, panjang umur, panjang usia, sehat, melestarikan apa namanya sebuah seni yang memang kalau kita bilang ngenes juga sih di hati gitu, yang ya bisa dibilang nasib budi di ujung tanduk gitu masalah badak ketimpring Betawi, karena memang penerus nggak sebanyak peseni lain, jadi istilahnya apa ya, kalah kami seni-seni yang lain kayak perkona yang dari seberang deh gitu. Yang model gitu deh ya. Nah jadi apa ya namanya, kita ngenesnya ya karena kalau dengar cerita guru-guru dulu gitu kan, kayak Babe Tabroni bilang, guru kita juga, aki-aki gitu kan, semua bergaji semua orangnya bilang dulu mah rebana ketimpring Betawi dulu istilahnya kayak kalau apa namanya, kalau ke sekarang mungkin kayak festival Marawis, Abro, Kosidah rame lah dulu mah kayak begitu sama rebana ketimpring tuh. Iya. Di Jakarta. Di Jakarta, tepatnya sih di Jakarta Pusat ya. Oh, Jakarta Pusat. Pasti Jakarta Pusat. Nah terus ya dengan perkembangan zaman ya kalau boleh jujur sih memang rebana ketimpring kalah saing deh, anggaplah pahit-pahit itu kalah saing. Cuman ya memang dari proses juga dengan perkembangan zaman ya memang gimana ya, kita juga bingung karena peminatnya gitu. Jujur, kalau boleh jujur si pribadi nunggu hampir 10 tahun. Alhamdulillah sih kalau sekarang memang alhamdulillah banget dah. Allah dengar doa kita ya gitu kan. Jadi ada penerus gitu kan, lambat laun ada gitu. Oh berarti Bang dulu itu ngajar juga atau gimana tuh? Ya kalau ngajar ya bisa dibilang ngajar sih, dibilang gitu latihan aja deh, latihan besar. Silaturahmi ya, silaturahmi gitu ya, berbagi ilmu gitu. Ngopi-ngopi bareng dah. Gitu. Kalau sanggar ada sanggar? Sanggar ada. Sanggar ada. Yang ngajar Bang Dul juga? Oh enggak, justru kalau guru besar kita yang zaman gini hari, ada yang namanya Kong Haji Maming. Kong Haji Maming. Oh, namanya sih Muhammad Amin. Oh, iya, panggilannya Kong Haji Maming. Nama ininya ya, nama Kong Haji panggilan. Iya. Panggung. Apa itu namanya koyokan deh istilahnya gitu. Oh, betul. Guru besar. Koyok. Nah, guru paling besar kita tuh. Nah, pembina sekaligus pengajar, dan ada lagi guru kita Bang Rizal, Bang Undri, sama abang-abang yang lain. Sanggar kita ada, namanya Rebana Ketimpring Betawi. Itu nama sanggar Bang? Iya. Khusus Rebana Ketimpring. RKB dong singkat. RKB. Bener kan? Ya sebenarnya ketimpring. Ini jago juga ya. Sebenarnya Rebana Ketimpring sih diaplikasikannya itu dari dulu ya, dari dulu memang kan fungsinya buat ngarak kanten, maulid, sama kalau kemari-mari dikit nih nyambut pejabat. Kalau kemarin nih, nah kalau dulu pelesiran tuh kalau kayak sekarang nih kita latihan nih, latihan hampir tiap hari menurut info yang saya terima dari guru-guru besar, hampir tiap hari. Berhentinya itu diberhentiin sama tahrim subuh. Jadi mulai sisa nih. Ya ngerti kalau misalnya jam 8 gitu kan. Jam 8 deh. Jadi tahrim. Tahrim. Buset dia mau subuh. Itu dulu apa sih? Iya. Emang asik sih kayaknya. Asik ya. Main. Berasa nggak berasa? Iya kalau. Pegel-pegel nggak? Hah? Pegel-pegel nggak? Ya gitu lah. Aku tahu. Iya. Pokoknya sih gitu aja. Assalamualaikum. Baru tuh. Baru. Lanjut penting. Apaan sih ya? Pegang-pegang tangan dong. Ya gitu. Jadi menurut yang saya terima info dari guru-guru besar, hampir tiap hari latihan. Dan tuh memang gak ada yang larang dulu. Iya, dulu. Tapi jadi aman, Boy. Hah? Aman ya. Karena dulu rumahnya jauh-jauh. Iya. Jakarta. Kebon, kebon. Oh, berarti nih iya di rumah nih kebun nanti keluar dia baru rumah lagi gitu. Nah, itu mungkin. Sekarang lu Tembok semua. sekarang rumah DP tuh mau habis Temboknya kadang nyatu, buat air lu. Kebakaran juga cepet kenapa? Nah, untuk sekarang nih jadwal latihan Bang Dul tiap hari apa tuh? Jadwal latihan sekarang insya Allah malam Rebo atau malam Kamis. Malam Rebo atau malam Kamis? Iya, Insya Allah Selasa tuh ya. malam Rebo. Nggak pasti berarti. Ya karena kita bagi dua season. Jadi kalau buat istilahnya yang benar-benar yang seperti gini, bukan dibilang senior juga, tapi antara guru pembesar kita sama kita yang ya kayak saya nih nerusin gitu kan. Karena kan pasarannya aja lagu deh itu ada kurang lebih 52 pasaran. Iya. Satu pasaran aja kan pasal bisa berapa banyak pukulan? Paling dikit 3. Paling dikit gua. Paling dikit 3 macam pukulan. Gitu deh, 50 kali 3. Banyak. Nah, banyak satu subuh. Ada sih. Salah. Enggak kalah. 50. Tiap hari habis subuh. Begitu. Iya. Apa lagi? Ya, jadi sampai kapan tuh Bang kira-kira berkecimpung di rebana? Oh, jadi gini. Kapan? Nggak beda. Nggak bisa apa-apain. Ngomongnya pancas. Kali aja ada ini ya. Ada jedanya. Ada jedanya. Sampai kagak bisa ngapa-ngapain baru. Ada pensiunnya kali ya gitu ya. Dulu kayak hubungan kan. Iya, iya. Kalau seni mah nggak ada pensiun ya Pak. Oh, dengerin, seni nggak ada pensiunnya. Mau sampai kapan Bang? Kurang ngopi, ngopi dulu kali. Kurang ngopi, ngopi dulu kali. Ajarin dulu nih. Oh, ada caranya. Ada caranya, Bang. Coba. Jadi di kosan kakak itu kopi santai kampung-kampung channel ada caranya kalau kita mau ngopi. Gimana itu? Kita pegang, suruh putar terus. Wow. Kopi jantung. Kosong gitu. Contohnya nih. Iya. Wah, seruput. Gitu. Iya Bang. Parah sampai maju. Tinggal coba deh bareng-bareng ya. Ayo, bilang bareng. Ada kopinya ini. Iya. Udah cepet nih. Enggak. Ajaib ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Gimana haus, haus. Haus. Ahli banget ya. Langsung kelap. Ya lupa habis gitu seruput ya. Ulang. Seruput. Nah, Seger aja. Kayak connect lah ya. Iya. Fresh otak ya. Nah, ini dari Mamat nih pengen tahu nih nama-nama pukulan rebana ketimpring tuh. Pasti kan ada nama-nama. Oh, ada pak. Ya, gitu. Maksudnya misalkan pak tung tung. Nah, itu apa? Itu beda lah. Oh, Makanya nggak tahu ini pengennya. Beda. Nama pukulan ketimpring kalau kita bikin jokes gitu. Nah, sebenarnya itu kalau kita bercandain namanya nama makanan. Apa itu? Contohnya ya? Cemilan. Makanan. Apa itu? Kan ketimpring 3 nih. Ke timpring. Ya, Bukan. Ngomong begitu. Jangan begitu dong. Bukan. Panjangan itu mah. Ketimpring. Pakai disingkat loh. Iya kan 3 tuh. Ah. Kalau kita nyemil suka ada tuh. Apa itu? Kerupuk emping, kerupuk emping. Wah. Enak juga, enak. Lapar ya. Kue. Kue. Oh, Coba dulu dong. Silakan. Coba Nih, dulu, Bang. alhamdulillah rezeki dari teman saya. Oh, iya. Kemarin tadi ada bawain. Sebenarnya ini kue malu. Tapi bukan kerupuk emping Bang. Kenapa? Gak ada yang berani ngambil tapi kue malu. Nah. Yang ngambil nggak tau malu. Wah, Jangan, jangan. Emang bener sih. Nggak jadi. Jangan. Gue potongannya ngepas banget. Berlima nih yang bergerak belakang. Oh iya. Ada. Dihitung. Banget dihitungnya. habisin. Silakan, sampai neng, ayo Bang, Ya silakan. apa-apa, nggak apa-apa. Mari jalan aja udah. Iya, kita Bungkus aja ntar gampang. Gimana itu, Bang? Bunyinya atau ada ciri khas lain? Iya, mau dicontohin kali Bang. Bunyinya atau gimana? Tapi kan ini ketimpring bertiga nih. Bertiga. Maksudnya biar empat lah itu. Daya tarik buat daya tarik. Itu empat tadi tuh kan. Iya, nih. Nah, lima itu lima. Nih. Nih, tiga. Nih, timnya tiga nih. Biar ada daya tarik gitu, tambah 5, 6 gitu. Biar rame gitu bagus. Makin ini. Oke, ini kayak Hadro yang banyak banget. Oh, gitu. Lebih rame. Pada dasarnya ketimpring nggak lebih nggak kurang. Oh, pas dong berarti. Tiga aja itu paling. Udah, pas udah. Pas. Kurang. Berempat kelebihan, kurang juga satu ya kurang. Berarti udah harus tiga ya. Pas tiga deh. Yang kurang satu. Udah tiga. Unik, berarti unik banget ya ketimpring ya. Unik, biar satu bertiga rame. Tapi rebananya juga nggak gede-gede bang ini. Nah, diameternya berapa bang? Paling gede 24 cm paling gede. Ini kalau ini bang. 20 cm ini kurang lebih. Ini sama ya semuanya. Diameter luar ya. Tidak. Ini ada filosofi kan ini bang? Oh, banyak. Oh, banyak. Kita nggak tahu nih. Boleh HP-HP-nya itu bang. Nah tadi abang kan nanya nama pukulan rebana ketimpring Betawi. Iya. Namanya kalau di apa namanya, yang kita pelajarin dari dulu sampai sekarang udah di SOP-in ya. Oh, ada SOP-nya. Kita harus sembarangan ya. Sembarangan lu. Iya, punya nama, manusia punya nama, ada punya nama, dia juga punya nama. Iya. Khususon. Jadi kalau ketimpring ketiga, ketiga ganjil gitu kan. Ganjil karena yang maha kuasa suka yang ganjil-ganjil. Oh, itu boleh filosofi termasuk. Tiga tuh. Tiga. Namanya pukulan 4, pukulan 5, pukulan 6. 7 ada. Kan cuma kan tiga. Ya, tiga, 4, 5, 6. Ya, tapi tiga kan tiga. Capek banget rumahnya. Gitu. Jadi ada bilang rebana 4, rebana 5, rebana 6. Kenapa harus 4, 5, 6 bang? Kenapa nggak 1, 2, 3? 1, 2, 3. Sayang semuanya. Pancing lagi. Tapi malah. Kan bisa jangan 1, 2, 3. 1, 2, 3, lari. Semua orang. Jadi 4, 5, 6 itu atas dasar ya saya belajar lagi sama guru-guru.